Sa Palo, Leyte, may MacArthur. Adi kami didi ha may sinisiring nga baybayon hiton dagat resort hiton kanan Palo, Leyte, Baras. Marisyo didi, mga kasanaol, kay iton oras, mga alas 4 na siguro. Amo ito nga damo na ito nangangarigos ngani, an kanina an ala 1, waray pa ito nangangarigos tungod kay masyadong paso didi ha poblasyon han kanan Palo, Baras, Leyte. An kuan day, an resort, resort day. Oy, shout out pala, day. Shout out, adi mga fans. Shout out. Thank you, thank you. Ha? Amo lagi. So, adi na, tipakadi liwat kami didi ha side hiton parte Sinirangan, tikadi hiya may side hiton airport. Patubang kami ha may airport side. Ngadi, day, ngadi, ngadi nga side, ngadi, sugad, sugad. Ngadi kita, day. Hello, mga kasanaol. Tikadi kami ha dati nga exit. Ay, tikadi kami ha exit. Ito pa rin nga exit, entrance, mag-usa la. So, it amon bibidyohan yana, ani, day? It amon bibidyohan iton kanan kuan, parte hini nga kuan, ngadto, ngadto. Sige, day, ngadto. Bibidyohan namon iton location para makita niyo iton resource dinhi, iton kanan tinatawag nga, oh. O, sige, pwede, pwede. Para makita niyo iton an view dinhi han kanan resort han kanan Baras, Palo, Leyte nga pangarigusan dinhi. An kanan, oh, ay, ako naman, pare, mga nalilito na ako ta akon. Oh, adi kami gud man yana didi ha Baras ini, Baras, Palo, Leyte, may MacArthur. Adi kami, mga damo tawo yana didi kay baga nagkakarisyohan kay kuan yana, sisig nga Easter Sunday yana, Easter Sunday. Semana Santa. Semana Santa pa ini. Pero kay amo naman kagawian han mga tawo, simpan mga panata nga sugad hit may nanabo kada Domingo, Easter Sunday, amo gud ini, adi it mga tawo yana, tigit dagat, mga nagkakarisyohan gud. Alright, thank you, mga idol, very much. Sige, patuloy kita. Cameraman, makuan kita ngadto. Pasusog, pairaya, mapakadto kami may Tanauan. Balitaw, mga kasanaol, kutob na la kami dinhi hit amon video, tungod hit amon cameraman, napapagod na. Basta importante, maaram na kamo kun hain ini bibilnga nga resort, Baras, Palo, Leyte. Thank you so much. All right.